кӀалъалеб буго МахӀачхъала. ГӀинтӀаме Дагъистаналъул халкъияв артист ГӀабдурахӀман Магаевасул творчествоялъулаб сипат-сурат абураб радиокомпозициялъухъ. Дагъистаналъул мугӀрул къотӀун эхере чвахулел руго гӀарацгӀан рацӀцӀадал, гъоркьан канлъи бихьулелгӀан тӀокӀкӀарал, цӀорорал иццазул лъимал. ДандечӀварал гьитӀинал ва кӀудиял киналго квекӀеналги къезарулаго, къоги захӀматги бихьун, гьез жигар бахъулеб буго хехал лъаралгун ва гӀоралгун журазе. Лъарал ва гӀорал абуни, гьалагаб барти гӀадин, ахӀуд рахъун, мугӀрул кьатӀал бахъан эхере кӀанцӀун, тӀаде рорхун рекерулел руго гӀатӀидаб ва кӀудияб ралъадгун цолъизе. Гьайгьай, киналго иццул лъимал, киналго лъарал гуро ралъдахъе щолел. ГӀатӀидал ракьазда гьезул цо-цоял бакъ хӀаллъараб мехалъ ракъван тӀагӀуна. Жидехъ къуватги гучги беролел лъаразин абуни, сундухъго балагьичӀого ралъдалъе нух бахъула. Ралъдалъ гьел дандчӀвала цогидал ракьазул лъарал гӀоралгун ва гьезда цебе рагьула гӀатӀидаб, кӀудияб океаналде нух. Гьединабго сурат цебе чӀола мугӀрузул росабалъ гьарурал, гьенир гӀурал, цӀаларал, хадуб жидецаго анищ гьабулеб гӀумруялъул нухде лъугьине хӀаракат бахъарал, нилъер халкъалъул, гӀагараб улкаялъул гӀумруялда гьоркьоб мустахӀикъаб бутӀа лъолел батӀи-батӀиял махщелчагӀазул, хъвадарухъабазул, инженеразул, нартихъабазул ва гӀемерал цогидалги магӀишатабгин культураял бутӀабазда хӀалтӀулел гӀадамазул хӀисаб гьабураб мехалъ. Ва жакъа гьаб очеркалда, хириял гьудулзаби, нижее бокьун буго гьединал махщелчагӀазул цоясулгун нужер лъай-хъвай гьабизе. Гьев ккола ЦӀадаса ХӀамзатил цӀаралда бугеб аваразул пачалихъалъулаб музыкалиябгин драмаялъул театралъул артист, гьеб театр гӀуцӀиялъулъ, гьелъие мустахӀикъал махщелчагӀи ракӀариялъулъ кӀудияб бутӀа лъурав Дагъистаналъул халкъияв артист ГӀабдурахӀман Магаев. Дол рукӀана лъеберабилел сонал, тӀоцересел пятилеткабазул сонал. Гьез кьучӀдасанго хисизабулеб букӀана Дагъистаналъул мугӀрузул гьумер. ГӀуцӀулел рукӀана магӀишаталъул ва культураялъул киналго бутӀабазда цебеккун букӀараб нахъе ккей лъугӀизабиялъе киналго ресал. Культура цебетӀунагӀан цӀикӀкӀунеб букӀана халкъалъул гьелде бугеб тӀалаб. ЦохӀого цо букӀараб лъарагӀазул миллияб театралдаги Дагъистаналъул киналго халкъазул тӀалабал тӀуразаризе кӀолеб букӀинчӀо. Гьебги хӀисабалде босун, ВКПБ-ялъул обкомалъ ва Дагъистаналъул хӀукуматалъ 1935 соналъул байбихьуда хӀукму гьабуна республикаялда аваразул, лезгиязул, лаказул театрал, гьединго кьурдабазул ва кечӀ ахӀиялъул миллияб ансамбль гӀуцӀизе. Гьеб заманалда художественнияб хӀаракатчилъиялъул кружоказе гӀатӀидаб тӀибитӀи щварал районазул цояблъун букӀана Хунзахъ район. Гьединлъидал хӀукму ккана театр гӀуцӀулеб бакӀлъун гьеб тӀаса бищизеги. Гьеб ишалъе нухмалъи гьабизе тӀадкъана 1930 соналда Дагъистаналъул театралияб искусстволъул техникум лъугӀарав, доб мехалда лъарагӀ театралда хӀалтӀулев вукӀарав ГӀабдурахӀман Магаевасда. МугӀрузул районазул партиялъул ва советиял гӀуцӀабазул кумекалдалъун гьес театралъул тӀоцебесеб коллективалда гьоркьоре цӀана росабазул художественнияб хӀаракатчилъиялъул коллективалдасан кочӀое ва кьурдуе гьунар бугел гӀоллал васал ва ясал. Гьел рукӀана Даитбек Халилбеков, Зайнаб Набиева, Пирбудахъ ХӀасанов ва цогидалги. Дол соназул хӀакъалъулъ ГӀабдурахӀманица ракӀалде щвезабула. Дагъистаналъул партиялъул обкомалъул ва совнаркомалъул хӀукмуялда рекъон Наркомпросалъ дун витӀана Хунзахъе, гьениб магӀарул театр гӀунтӀизе. Байбихьуда, гьайгьай, цӀакъ захӀмат букӀана. ЧӀобогояб клуб тун батӀияб жо дида гьениб батичӀо. Районалъул райком партиялъ ва райисполкомалъ дие кумек гьабуна. Театралъе артистал ралагьизе, гьезие кагътал хъван, кинабго росабалъги дие кумек гьабиян. Гьедин дун гӀемер росабалъе щвана. Дица ралагьулел рукӀана кочӀой, кьурдуй, махщел бугел гӀадамал. Гьединал чагӀи дида гӀемер ратана. Гьездасан тӀоцебесеб иргаялда рехсезе ккола Хунзахъа Халилбеков Даитбек, Алибеков Сурхай, ТӀалхӀатов Шалаб, Алибеков ХӀайдарбек, Гусейнов Дибир, Дибиров МухӀаммад, Мусаев Насрудин, Амиров МухӀаммад, Гасанов Пирбудахъ, Лъимиса ГӀумаров ИсмагӀил, ГӀумаров ГӀалихан, МухӀаммадов МухӀаммад, ГьитӀинов ГӀабдуллагь, ГӀабдуразакъов ИманагӀали, Шамхалов МухӀаммадмирза, ГъоцӀалъа Гьимматов ХӀамзат, Гьимматов ГӀалигъалбацӀ, ГӀумаров МухӀаммад, ЧӀалдаса ХӀусейнов ГъазимухӀаммад, ЦӀадаса Исмагилов Малла ХӀусен ва цогидалги. Хасго гьеб заманаялъ цӀакъ захӀмат букӀана театралде цӀаялъул иш. Эбел-инсуца ва гӀагарлъиялъ ясазе изну кьолеб букӀинчӀо театралда хӀалтӀизе. КӀудияб захӀматги бихьун кӀвана нижеда ГьоцӀалъа Зайнаб Набиева, Гуварша Набиева ва Магомедова ПатӀимат, Хунзахъа ГӀалибекова Мугъис, Мусаева Хадижат, ГӀараниса Гитинова Нафисат, СалтӀаса Хайирова Хадижат, Ругъжаса Къурбанова ГӀайшат. Амма кинха живго ГӀабдурахӀман Магаев театралде вачӀарав? Театралъул гӀумруялда гьоркьов гьев гьадинго ккарав чийищ, яги гьитӀинаб къоялдаса нахъе гьелде букӀараб рокьиялъ ккарав чийищ? Гьайгьай, ГӀабдурахӀман театралде гьадинго ккечӀо. Гьедин ккезе ресги букӀинчӀо. Гьадинго, ракӀалдаго гьечӀого ккарал гӀадамал коллективалда гьоркьоса хеккого нахъе ана. Магаевасин абуни, жиндир гӀумруялъул 40-ялдаса цӀикӀкӀараб сон театралъе кьуна. Гьес нахъа тана гӀадатияв актёрасдаса бахъараб, Дагъистаналъул халкъияв артист абураб тӀадегӀанаб цӀаралде щвезегӀан хӀурматияб нух. Гьев чанго нухалъ мустахӀикълъана хӀукуматалъул наградабазе ва республикаялъул Верховный Советалъул хӀурматиял грамотабазе. Театралдехун кӀудияб рокьи, гьелдехун кӀудияб хӀурмат ва адаб бугев чияс гурони, жиндирго тӀубараб гӀумру гьелда бухьинабизе рес гьечӀо. ЗахӀматаб ва къварилъабазул цӀураб букӀана цогидал магӀарул мискинзабазул лъималазулго гӀадин, мугӀрузда советияб власть гӀуцӀизегӀан ГӀабдурахӀманилги лъимерлъиялъул гӀумру. 10 сон тӀубараб мехалъ хвана язихълъиялъ гӀазаб гьикъулев эмен. 1920-абилеб соналъ 11 сон барав вас восана Хунзахъ рагьараб лъималазул рукъалде. Гьел рукӀана советияб власталъ магӀарул мискинзабазул лъималазе рагьарал тӀоцересел рукъзал. Гьенисан кӀиго соналдасан гьитӀинав ГӀабдурахӀман Темирхан-Шура рагьарал лъималазул рукъзабазул цоялде, магӀарулазул интернаталде витӀана. Гьес хӀукму гьабуна учительлъун вахъине. Гьев лъугьана педагоглъиялъул техникумалде цӀализе. Гьенив цӀалулаго, тӀоцебе рагӀана ГӀабдурахӀманида театр абураб рагӀи. ТӀоцебе бихьана гьесда «Надир-шагь» абураб лъарагӀмацӀалда хӀалеб спектакльги. ГӀолиласе гьелъ кӀочонареб асар гьабуна. Гьесул рекӀелъ кӀудияб лъалкӀ тана. Амма доб мехалда 16 сон барав гӀолиласда лъалароан театралде бугеб гьеб рокьиялъ гӀумруялъ жиндасан кигӀан гӀемераб жо тӀалаб гьабизе бугебали. Гьеб лъазе гьесие хӀажатги букӀинчӀо, щайгурелъул цӀа гӀадав гӀолиласул ракӀ сундего хӀадураб букӀиндал. Гьеле гьенив техникумалда цӀалулаго, гьесда рагӀана Дагъистаналда театразе артистал хӀадур гьарулеб школа гӀуцӀулеб бугилан. Гьесул рохалие гӀорхъи букӀинчӀо. ХӀукму ккун букӀиндалха артистлъун вахъине. Школа рагьизе мурадалда Ленинградалдаса Дагъистаналде рачӀана Байков ва Шатров абулел театралъул кӀиго гьунар бугев хӀаракатчи. Гьеб школалда цӀализе бокьарал гӀемер рукӀана. Гьезда гьоркьов гьайгьай вукӀана ГӀабдурахӀманги. ХӀалбихьи бугел экзаменчагӀазда гӀолиласулъ бихьана театралде бугеб рокьи, артистиялъе рес бугеб тӀабигӀияб гьунар. Гьедин, ГӀабдурахӀман Магаев лъугьана Дагъистаналда тӀоцебе рагьараб театралияб школалъул студентлъун. Гьесда цадахъ доб мехалда цӀалулел рукӀана хадусеб заманаялда лъарагӀ театралда хӀалтӀарал ГӀамир Къурбановги, Расул Акулиевги, ГӀалибег Нахибашевги, гьединго цогидалги. 1927-абилеб соналда театралияб техникум Темирхан-Шураялдаса МахӀачхъалаялде бахъана. Республикаялъул общественностда гьелде кӀудияб кӀвар кьуна. Гьенире цӀализе лъугьана Дагъистаналъул искусство цебетӀезабиялда жаниб кӀудияб бутӀа лъурал СССР-алъул халкъияй артисткалъун кколей Барият Мурадова, РСФСР-алъул халкъияв артистлъун кколев ГӀалим Курумов, РСФСР-алъул халкъияв артист, ТаргӀат театралъул бетӀерав режиссер ХӀамид Рустамов ва цогидалги. 1930 абилеб соналъ театралияб техникум лъугӀарав Магаев щуго соналъ, ай 1935 абилеб соналде, авар театр рагьиялде щвезегӀан хӀалтӀана лъарагӀазул театралда. Байбихьуда ГӀабдурахӀманид ракӀалде кколеб букӀана, кочӀояб ва кьурдуй махщел бугел гӀадамаздалъун бечедаб магӀаруллъиялда авар театралде гӀадамал цӀазе жиндие бигьаяб букӀинилан. Амма гьев мекъи ватана. Бищунго кӀудияб захӀмалъилъун букӀана гӀасрабаз гарацӀ бараб мугӀрул инсанасул, хасго чӀужугӀаданалъул пикру хисизабизе. Театралда хӀалтӀи гьеб бихьинчиясул иш гуро. Кинав вацас изну кьелеб жиндирго яцалъе халкъалда цееги яхъун кечӀ ахӀизе? Кинав бихьинчи разилъилев жиндир чӀужу цогидав чиясухъ рокьи ккарайлъун рихьизайизе? Искусство бичӀчӀунгутӀиялъ кьолел гьединал цоцалъ рахъизе кӀоларел суалал гӀемерал рукӀана. Амма ГӀабдурахӀман къуркьичӀо. РукӀинисел актёрал ралагьизелъун росабалъ-росабалъе щолев гьес годекӀабахъ гӀадамазе баян гьабулаан театр гьеб гӀумруялъул школалъун, гӀисиназеги чӀахӀиязеги унго-унгояб мактаблъун букӀин. Гьес къеркьей гьабизе ккана щивав кочӀохъанасе, кьурдухъанасе ва искусствоялъе махщел бугев щивав чиясе гӀоло. Гьединаб ахӀвал-хӀалалда театр гӀуцӀиялъулъ ГӀабдурахӀманица кӀудияб жигар бахъана. Гьев лъугьана театралде тӀоцере росарал васазе ва ясазе вацлъун, гьезул божарав гьудуллъун. ЦӀияб, жеги хӀалбихьи гьечӀеб, гьанжего-гьанже гӀуцӀулеб театралъул коллективалъ лъураб тӀоцебесеб пьесалъун букӀана Багьадур Малачихановасул «МестӀер» абураб пьеса. Гьеб букӀана диналъул ва шаригӀаталъул кверщаликь ругел магӀарулазда гьелъул тӀекълъи бичӀчӀизабизе гьабураб тӀоцебесеб хӀалбихьилъун. Театралъул цӀар бахъарабгоян ракӀалде щвезабула ГӀабдурахӀманица. Цо-цо херал чагӀи битӀахъе тӀад речӀчӀизе рахъунаан. Гьез дида дандчӀвай гьабулаан театралде гӀадамал ралагьизе гурев, диналде дандечӀвараб команда гӀуцӀизе вачӀарав чиясде гӀадин. Гьеб пьеса театралъ гӀемерал росабалъ бихьизабуна. Гьелъул аслияв герой, гьереси шайх ГӀандиса ГӀисал роль хӀана ва режиссерлъи гьабуна живго Магаевас. Хадубккун пьесаялъул автор Малачихановасда дандги бан, Магаевас гьеб асар гӀемерго хисизабуна. Гьелъие гӀоло ГӀабдурахӀман ГӀисал гьересиял ишал гъваридго лъазаризелъун гьесул росулъе ана. Цо дагьаб заманалдасан «ГӀандиса ГӀиса» абураб бетӀералда гъоркь гьесул гьересияб пиша мухӀканго бихьизабун лъураб пьесагун театралъул коллектив ГӀанди росулъе щвана. Артистаз жиндир хъубал пишаби къватӀире чӀвазарурав гьереси шайх гӀагараб росу тун къватӀиве лъутун уна. ТӀоцебесеб пьесаялдаго гӀадин гьанибги шайихасул роль махщелда хӀана ГӀабдурахӀманица. Гьеле гьедин байбихьудасанго лъугьана театр унго-унгояб рагъ гьабизе араб заманаялъул бецӀал-хутӀилазде данде. Амма гьеб гьабулеб букӀана цӀакъго-цӀакъ захӀматал шартӀазда. Театралъул букӀинчӀо рекӀине яги къайи тӀад лъезе гьоко. ЦӀадукьги, гӀаздакьги, гьорокьги, хӀарщулъги артистал унаан лъелго, жидерго къайиги баччун. ГӀуцӀун кӀиго сон араб заманаялда, ай 1937 абилеб соналда, театралъ босана ункъо чу ва кӀиго пургон. Гьеб мехалъ хӀалтӀиги дагьа-макъабго бигьалъана. Хадуб кӀиго соналдасан театралъул коллективалъе кьуна къайи баччулеб автомашинаги. Дагьа-дагьабккун авар театр лъугьине байбихьана магӀарулазе гӀумруялъул школалъун. Гьелъул хӀалтӀулъ гӀахьаллъабизе байбихьана гьунар бугел гӀадамаз, учительзабаз, кочӀохъабаз, кьурдухъабаз, рагӀул устарзабаз. Гьедин аваразул поэт Загьид ХӀажиевас театралъе сайгъат гьабуна «ХӀаскъил ва Шамил» абураб пьеса. Хадубго Заирбег ГӀалихановгин цадахъ гьес хъвана «Къиямасеб къо» абураб пьесаги. Театралъе кӀудияб творчествоялъул кумек щвана Дагъистаналъул халкъияв поэт ЦӀадаса ХӀамзатил рахъалдасан. Театралъ гьарун хъварал ва халкъалъ гъираялда къабул гьарурал гьесул тӀоцересел пьесабилъун рукӀана магӀарухъ колхозал гӀуцӀиялъул тема рагьулеб «Хирачил лъимал» абураб гӀемер актазулаб ва «Зулайхатил гӀакаги ГӀали ГъалбацӀил оцги» гӀадал гӀисинаб, хӀажат гьечӀеб жо сабаблъун питна бекьулел гӀадамазул хӀакъалъулъ хъвараб «ТӀанус» абураб цо акталъулаб пьесаби. Хадурккун ХӀамзатица театралъе хъвана «Айдемир ва Умайгьанат», «Балагьалъул гъамас», «Рагъда дандчӀвай», «Базалай», «Хьитазул устар» гӀадал халкъалда гьоркьор машгьурлъи щварал пьесаби. Авар театралъул сценаялда ГӀабдурахӀман Магаевас хӀана 100-ялде гӀагарун батӀи-батӀияб роль. Бихьизабуна 100-ялде гӀагарун батӀи-батӀияв чиясул къисмат. Гьезда гьоркьор руго «ТӀагьир ва Зугьра» пьесаялдаса Амалат-ханасул, «МагӀарулал» пьесаялдасан ХӀоцоса Нажмудинил, «ХӀажимурад» пьесаялдасан ХӀажимурадил, «ЦӀадулъ росарал мугӀрул» пьесаялдасан мискинчи ХӀасанил, «Любовь Яроваялдасан» Кошкинил, «Базалаялдасан» Кидуриласул, «МоцӀ ккураб сордоялдасан» Рискулбейил, «Намус» абураб пьесаялдасан Рустамил ва гӀемерал цогидалги ролял. 1938-абилеб соналъ театралъе нухмалъи гьабизе тӀадкъана пачалихъалъул театралияб искусствалъул институт лъугӀарав Шиановскиясда. Магаевас рес щвана сценалда жиндирго махщел тӀубанго загьир гьабизе. Шиановскиясул театралда гьабураб тӀоцебесеб хӀалтӀилъун букӀана балагьулез гъираялда къабул гьабураб Тренёвасул «Любовь Яровая» абураб пьеса лъей. Авар театралъул гьеб хӀалтӀи кӀудияб къиматалъе мустахӀикълъана. Гьелъие нухлъи гьабула 1939-абилеб соналъ гьеб лъурав режиссёр Шиановскиясе ва пьесаялда аслияблъун кколеб Кошкинил роль хӀарав Магаевасе Дагъистаналъул мустахӀикъал артистал абурал хӀурматиял цӀарал кьеялъ. Дун гӀемер ургъана Кошкине гьабизесеб сипат-сураталда тӀад, ян ракӀалде щвезабула гьанже Магаевас. Дица кидаго кӀудияб кӀвар кьола грим гьабиялде. Гьеб ракӀ рекъараб лъун хадуб, хадусеб хӀалтӀиги жибго нухда ккун уна. Гьедин дида ракӀалде щвана ва берзукь паркъана гражданагъул бахӀарчи Щорсил сипат-сурат. Дица гримги гьеб сураталде балагьун гьабуна. Гьелъие кумек гьабуна Кошкинил рекӀел гъварилъуде ваккизе, гьеб образ рагӀа-ракьанде щун сценаялда рагьизе. Заман бахъанагӀан цӀубана ГӀабдурахӀман Магаевасул артистасул махщел. 50-абилел соназда аваразул театралъ сценаялда рихьизаруна гӀемерал кӀвар бугел, балагьулез гъираялда къабул гьарулел пьесаби. Киналго пьесабазулъ жиндирго махщел-гьунаралъе ритӀухълъи бихьизабуна ГӀабдурахӀман Магаевас. Гьелъие нугӀлъи гьабула 1957-абилеб соналда Магаев Дагъистаналъул халкъияв артист абураб тӀадегӀанаб ва хӀурматияб цӀаралъе мустахӀикълъиялъ. 60-абилел соназда Магаевас сценаялда гӀуцӀана балагьулезул рекӀелъ чӀолел гӀемерал образал. Гьел ккола «Райхан» абураб пьесаялдасан гӀумруялъул цебетӀеялъе квалквал гьабизе лъугьарав динияв вакил Мусал, «ЦӀадулъ росарал мугӀрул» абураб пьесаялдасан бандаца гӀакъуба гьикъун чӀварав мискинчи ХӀасанил, «ТӀагьир ва Зугьра» абураб пьесаялдасан Хурезмалъул хан Аламатил, «МухӀаммад ХӀажиев» пьесаялдасан контр-адмираласул ва цогидалги образал. Залалда боржунеб тӀотӀолцин сас рагӀулареб гӀодове виччай. Сценаялда туснахъалъул рукъ. Бандаца гьенив жанив тӀамун вуго цӀияб гӀумруялде гьумер кьун вуссарав, советияб власть бергьине букӀиналда ракӀчӀарав мискинчи ХӀасан. Гьесул кверал нахъехун рухьун руго. Цояб букӀнида эхет туниго, жиндир гьурмаца гӀемераб гӀазаб-гьикъи, къо бихьи загьир гьабулей пашманай чӀужугӀадан. Циндаго туснахъалъул нуцӀа рагьула ва жанире лъугьун рачӀуна контрразведкаялъул начальник Шихшабековасул бетӀерлъиялда бандазул чангоял. Шихшабековас байбихьула ХӀасание суалал кьезе. Гьесие лъазе бокьун букӀуна махӀачил хӀакъикъат. КигӀан гӀакъуба кьуниги, ХӀасаница гьезда махӀачулги бакӀ бицунаро. Ахирги гьабизе жо тӀагӀарав Шихшабековас ХӀасанида тамчил гулби гаргазарула. Гьединаб буго гьаб сагӀаталда нужеда рагӀизе бугеб «ЦӀадулъ росарал мугӀрул» абураб пьесаялдасан анлъабилеб картина. Мискинчи ХӀасанил роль хӀалеб буго ГӀабдурахӀман Магаевас. Контрразведкаялъул начальник Шихшабековасул ролалда вуго ХӀайбулла ГӀабдулгъапуров. Дудаги иш лъалареб херав гвадар? Херав гвадридаги лъаларо, амма дун цо чагӀазда щаклъула. Кида? Дида ккола гьеб иш гьабурал чагӀи рукӀине кколин турказул кумекалда хӀажат гьечӀел гӀадамал. Щиб жоя? Щалеб кколеб? РекӀкӀарухъаби, туркал гьанир рачӀине кколароан, нилъер халкъалъе гьалбал цӀал рокьула, амма гьалбалги батӀи-батӀиял рукӀунелха. Гьалбадерида рекъараб гьоболлъиги гьабизе кӀолебха нилъеда. ХӀайван, хер хӀама! Херасде квер борхизе намусалъ кин къабул гьабураб? Кве! Реццин чӀвай, амма изи тавкер! ВуцӀа! ВуцӀа! ВуцӀинаро! РечӀчӀи гье! ГӀедегӀуге нуж, кватӀичӀогун нижер махӀач щвезе йигин тӀаде. Гьебмехалъ чӀегӀераб биги тӀун кьелебин нужеца жаваб. Щал? Щал махӀачил гьел? Чан махӀач гӀадин жо ругев? Чанго азарго, тӀолабго багӀараб армия махӀачал руго, тӀолабго совет власть махӀачал руго. Балагьулез гъираялда къабул гьабуна авар театралъ лъураб «ТӀагьир ва Зугьра» абураб спектакль. Гьеб пьесаялда ракӀалде чӀолеб Хорезмалъул ханлъун кколев Аламатил образ гӀуцӀана Магаевас. Нужеда гьайгьай лъалеб батила гьеб пьесаялъул магӀна. ТӀагьир ва Зугьра гьитӀинго цоцазе абун рукӀана: Амма ТӀагьирил эмен вукӀуна мискинав чи. Гьелъ Зугьрал инсуца рагӀи хвезабула. Гьесул буйрухъалда рекъон, ТӀагьир гъансинивги тӀамун гӀурулъе рехула ва хвечӀого Хорезмалде ккола. Гьенив ханлъун вукӀуна Аламат абулев чи. ГӀемер сонал рукӀана Зугьрал эмен Бабахангун гьев кьалда вугелдаса нахъе. Хорезмалда ТӀагьирихъ рокьи ккола Аламат ханасул яс Махинил. Амма Зугьра йокьарав ТӀагьир гьелде вуссунаро. Мукъварид гьавурав тушман щив кколев? Лъил ццидалаб амру тӀубазейилан гъансинивги рехун мугӀур кьурав? Гьари буго дуде, те дун жахӀалго, а дурго унелъул кӀваричӀин щибго. Унго дур рагӀабазул гӀарцилъи. ГьедигӀан хъачӀго дидехун кӀалъазе ккани, мунго вугеб бакӀищ дуда кӀочараб? КӀочанчӀо щибго, дунго вугеб бакӀги дида лъан буго. Амма рокьи ккарай цохӀо йиго дир, цохӀо Зугьра, гьелъие кьураб рагӀиги дунго хваниги дир хвезеги гьечӀо. Дун дур асир ккола, дур квешел буго бокьараб мехалъ дир рухӀ бахъизе, къолей гурищ, бихьа-гъамас. Гъоб рикӀкӀад гьечӀо. Хвезе дир цо тӀири хӀинкъиги гьечӀо. Гьеле дуе дир ахираб жаваб, бихьа. Гьо, гьединищха? ГьабсагӀат накку чӀвай, инжитав асир. Йохъ, бихьа! ЧӀвазаре накаби! Гьеле, гьединанго лъикӀаб буго дуе. РагӀиги хӀеренаб бачӀизе буго. Гьая, биция. Йокьулищ-йокьуларищ дун? Халат заман цӀаги кӀочонги тоге, гьаб ракьалда дие мукӀурав гурев гӀадан гьечӀолъи. Гьая, биция, абия, цохӀо нухалъниги йокьулин дунилан абун бихьия. Йохъ, бихьа, хабалъ инегӀан Зугьра гурей йокьилин кьураб рагӀи хвеларо. Божаханасул яс, дой дие йокьула. Дун хӀадурав вуго дуй вацлъун чӀезе, яцлъун йикӀайилан гьариги буго. Эла, вас! Гьажисала ирга дидейин щвараб. Дун дуе лъикӀлъиги бокьун йикӀана. Амма дур рагӀабаз бичӀчӀизабуна, лъикӀлъи лъаларев чи ТӀагьир мун вукӀин. Мун гъанкъизе вуго цӀорораб лъадалъ, лъикӀаб квен букӀина гъуба чугӀлузе. Гьалеха, бичӀчӀана гьанже кинабго. Мун къасде ракъарал бацӀаца тӀутӀузе вуго. Гьеле дир дуе ахирияб хӀукму. Хан! Хан вачӀин вуго! Ханасе рух! Дада, дада, мун гьоболас хӀакъир гьавуна. Хъаравулзабазул бетӀерлъун цадахъ дунги рехсана. Гьеле, яс, гьей! Кинабго бичӀчӀана гьанже дида. Хан Бабаханица витӀун вуго нилъер балъголъаби цӀех-рех гьабизе. Гьасул къасд батана дир ханлъиялде мекъ балагьулел кӀалтӀи ахӀизе. Нилъер ханлъиялъул тушман ккола гьав, вухьине вухун рехе гӀурулъе. Гъамасги гьабизе. Гьаб мукӀаги гӀаламат хан вукӀин квегӀатӀидаб хан. Жиндирго ханасул къваридаб гъансил бакӀалда тӀолабго гӀор-сайгъат гьабилесги. Гьев Бабахан гӀадав къарун гуро дун, гъамас гурони васасе кьечӀев. Аллагьасул къудрат кӀудияб нилъер, гьахъаравдали, же, тӀубаясул иш. Дада, тӀаса лъугьа гьоркье чӀванилан. Ракъарал бацӀазе кьелилан дица кьун букӀана рагӀи. Бегьилищ гьеб тӀубазе? Дуй назру гьабула, дир махин. Вачи, гьанчи йиго бокьараб гьабиесда. Я хъаравдали, гьай дир ясалъ абухъе, тӀубаясул иш. Хан! Хан унев вуго! Ханасе нух! РакӀалда чӀолевлъун буго «МухӀаммад ХӀажиев» абураб пьесаялда Магаевас гӀуцӀараб контр-адмираласул образги. МухӀаммад ХӀажиев вагъулеб рагъулаб часталде вачӀуна Москваялдасан витӀарав генштабалъул вакил. БатӀи-батӀиял багьнал сабаблъун гьес ХӀажиевасде гӀайибал гӀунтӀизарула, амма адмирал Головкоца ХӀажиев витӀаравлъун рикӀкӀуна. Гьале гьеб сцена. МухӀаммад ХӀажиевасул роль хӀала ГӀарипула Махаевас. Адмирал Головкол ХӀажи Такъиевас ва контр-адмираласул ГӀабдурахӀман Магаевас. Гьалмагъ командующий, контр-адмирал вачӀунев вуго. Виччанте вачӀине. Есть! Салам. Салам, салам. Гьалеха, ниж кколищ кингун кӀалъалел рукӀана рагъул махӀ чӀвалеб бугилан. Дуда лъалищ какилизе пирсалдаго чӀун букӀин? Щиб жойиле? Комтив ХӀажиев хехлъабун жихъе ахӀе. Есть! Я ХӀажияв, я Уткин дида гьенир ратичӀо. Кадва лъабго сагӀаталъ цебего ралъдалъ вукӀине кколаан. Гьебгиха, лъабго минуталъ кватӀи унго-унгояб чебелъун рикӀкӀине кколеб мехалъ, ХӀажияв БитӀахъе судалде кьезе ккола. БачӀинахъегойищ? Щибалиго цо бичӀчӀулареб жо буго гьаниб. ХӀажияв гьединав чи гуро. Дица бицунеб буго чӀван къотӀараб хӀужжаялъул. Амма, командующий! Щиб ккараб? Базаялъ гуккана, чед букӀинчӀо. ВатӀаналда цебе нилъеца кинабго жаваб кьезе ккола, голубчик. Дун голубчик гуро, амма контр-адмирал. Дир буго рагъулаб цӀар. КӀиабизеги ралъад гьеб шагьар гуро бокьараб мехалъ ун вуссине дур рачадил тукабиги рукӀунаро. ХӀажиев! ТӀаса лъугьа, амма командующий. Чадихъ ралагьун, подводникал ратал гӀалдаги чӀун, берцинлъи бихьуларищ? Гьединал ишазухъ рагъул заманалда чӀвазе руго. Нилъеца кигӀан дагьабниги тохлъи биччанани, рагъалъ нилъедаса нусцӀул рецӀел босизе бугоха. Дагь цебегӀан ГӀабдурахӀман Магаевасул 60 сон тӀубана. Амма сценалда гьесул жигаралде, жаналде, хӀасрат-шавкъалде балагьун, лъицаниги абизе гьечӀо гьев гӀумру арав чи вугилан. Гьесулъ цебего гӀадин беролеб буго гӀолиласул гъира-шавкъ, театралде рокьи. Гьал къоязда театралъул коллективалъ гьев мустахӀикъаб хӀалхьиялде нухарегӀулев вуго. Кинал пикрабиха гьеб лъугьа-бахъиналъ ГӀабдурахӀманил рекӀелъ рижизарурал? Нижер мухбирасулгун букӀараб гарачӀаралда гьес абуна. Цо рахъалъ дие гьеб рохел буго, дун витӀулев вуго дирго захӀматалъул отдыхалде. КӀиабилеб дие жакъа цӀакъ пашманаб къо буго, щайилан абуни, дир хирияб, дие бокьулеб, дица жиндие гӀумру бичараб хӀалтӀи рехун тун ине вуго цо. КӀиабилеб дирго гьалмагъзабаздаса ватӀалъизе вуго, гьеб жо дие цӀакъ кутакалда захӀмалъун буго. Кин захӀмалъани, амма дида ракӀалда ккола, дун гьездаса цониги къоялъ ватӀалъизе гьечӀо, дир ракӀ кидаго гьездаса рахъ букӀине вуго. Хасго гьезул цӀие-цӀиялъ спектакль бугеб мехалъги дун гьенив инчӀогун, дида гьеб чӀезе кӀвезе гьечӀо, щайилан дун чӀолев вугони, дир ракӀалъ тезе гьечӀо дун гьенив цӀачӀогун. ГӀабдурахӀман Магаевасда цебе лъалареб куцалъ хисана театралъул гьумер. ГӀун рачӀана гьайбатал, махщел бугел артистал. Гьес сценалда рачарал артистазул творчествоялъ нилъер республикаялъул гӀорхъаби рахана, гьезул гьунар-махщелалъ батӀиял халкъазул гӀадамалги хӀайран гьаруна. Вохизе ва чӀухӀизе жо Магаевасул, гьайгьай, дагьаб гьечӀо. Театралъул коллективалда гьоркьор хӀалтӀулел гӀолохъанал ва гӀумру арал киналго артистал гьесдаса рохарал руго. КӀалъалев вуго театралъул бетӀерав режиссер ХӀайбулла ГӀабдулгъапуров. ГӀабдурахӀман театралда вихьи, театралда хӀалтӀи нижее цӀакъ кӀудияб кумек букӀана. Щайгурелъул ГӀабдурахӀманида гӀадин лъикӀ магӀаруллъиги, ГӀабдурахӀманида гӀадин лъикӀ магӀарулазул хӀалги, магӀарулазе бокьулеб театралияб искусство лъайги нижеда лъалищха. Гьелдалъун гьесухъе кумек гьаризе, гьесда гьеб бицин абун гьаризе, рачӀизе, щибаб къоялъ гьев вихьи нижее кӀудияб кумеклъун букӀана. Нижеда ракӀалде ккола щурагьиб бакӀ рикӀкӀад гьечӀин ва кинабго цӀияб нижер театралияб асаралде гьев гӀахьал гьавизе гьесда гьарилин, гьев гьанив къабул гьавилин ва къойдаса къойде къваригӀел ккарабщинахъе гьесухъе нижги раккилин. Гьайгьай, кӀочон теларо театралда ГӀабдурахӀман Магаев. КӀочон теларо гьеб гӀуцӀиялъулъ, гьеб цебетӀезабиялъулъ гьес лъураб бутӀа ва бахъараб жигар. Гьебилан абуни цӀакъго-цӀакъ кӀудияб буго. Нуж гӀенеккана Дагъистаналъул халкъияв артист ГӀабдурахӀман Магаевасул творчествоялъулаб сипат-сурат абураб радиокомпозициялъул.